papél feto importante tebes iha konstrusaun Estadu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, hateten papél feto importante iha dezenvolvimentu nasionál no mós konstrusaun Estadu. Tanba ne'e, Prezidente husu governu tulun feto sira-nia atividade no mós setór privadu sira. Ida-ne'e importante tebetebes, papél feto sira-nian, ha'u sempre partisipa iha eventu organizasaun be Feto in Business, iha business Argentina, ho Banku Mundiál, sempre partisipa, insentiva, maibé loloos para apoiu didi'ak, governu tenke tuur ho setór privadu, rona sira, Primeiru-Ministru halo tiha ona iha merkadu lama fulan ruma liubá, rona tiha ona balu. Maibé haree didi'ak oinsá maka bele apoiu. Prezidente Repúblika hateten, dala barak ko'alia kona-ba igualdade jéneru, maibé la iha planu ruma atu apoiu ida-ne'e mós susar. Tanba ne'e husu governu atu apoiu feto nia atividade no mós setór privadu, nune'e dudu ekonomia ba oin. Emerenciana Pinto, STL News.